Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban sehari tu hari Minggu 9 hari bulan 2 2025 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kita ngepun ke Iban enggau berita penusah bah di Sarawak. Pemayuh orang kita sah laban bah ti agi diau ba Palan Alai Ngenduh PPS Bajak Kurang. Dekat pukul 4 lemai itu tadi, 1,877 ikut orang agi genduh ba 14 PPS. Ti dibanding 2,205 direkod ke pukul 12.30 hari itu tadi. Semua sidak ti agi ngenduh ba PPS tu hari 597 ruang bilik. Bagi menua Bintulu, pemayuh orang ti agi geduh ba PPS ianya 862 ikut orang. Ditangkat ke Mukah 602, Miri 321, lalu Sibu 92 ikut orang. Dua PPS ditutup sehari tu ianya SJKC Tong Ah Selangau ngau Dewan Serbaguna Selangau. Berbangaunya 159 ikut orang dari Kampung Lereng Bukit ngau Kampung Haji Wahid di Miri. Ia kena penusah tanah tusur agi ngenduh ba dua PPS ianya Pusat Bulan Sabit Merah ngau Dewan Kampung Sukan Miri. 9 ruang bilik hari Rantau Panjang Jaya di Sibu kemegak kena penusah tanah tusur diatu agi ngenduh ba PPS Dewan Masyarakat Kampung Bahagia Jaya Teku. Berebak ngaunya Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke sistem parit ke Sumbat jadi siti hari pun ampuh bah nyadi kelimpah hari ubah iklim. Yang lain yang minta agensi perintah bergulai ngau komuniti berjalai ke pengawal meresi parit ngau taliai bak kandang benua Sidak Empu. Datuk Seri Lee madah maya ampuh bah nyadi di Biri, ia empu bisik nurun ngabas lalu nemu bak sekedak kanan dur gi bisik lupa hai. Tajak udah 2 hari nadai hujan. Penusahnya nyadi ketegal sistem parit ia kendak mana. Nyalai berguna amat pengawal meresi parit ngau suah lagi dikena nyeliah ke ampuh bah nyadi baru. Ia masuk ke jaku tu ba program Gotong Royong Perdana bergulai ngau komuniti ba zon Kampung Pujut Tanjung Batu di Miri. Ia bergak gemerat ke pemesai guna semangat gotong royong antara komuniti, raban volunteer ngau agensi perintah ba pengawal meresi kanan dur ke kena ampuh bah di Miri. Tu bergak kena mantu ba pengawal mulai ke pemanah penghidup sidak tik tasah ketegal ampuh bah. Sarawak patut ngetan ke gaya pemansang ngau penyulut ke udah dijapai. Nyalai Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madah berguna benar rakyat di menua tu disikap ngau latih serta pengelandik nitih ke gaya pebintak kemaya hari tu. Kuya perintah ngai ke rakyat seminap ngigak pengawak ajak tang nyedia ke pengawak tau ke peluang ekonomi ke oleh mantu ngemansang ke menua tu. Dengan cara tu Sarawak dekat oleh nyepai juluk ati ke dekat nyadi menua maju serta progresif lebuh datai ba tahun 2030 hila. Perintah Sarawak berga dekat tentu ke pemansang ekonomi ti inklusif ngambil ulih diasai ke semua rakyat. Dato' Ahmad Dr. Sim mega madah ke besai guna rakyat bergempung serta berserakup lebuh napik tiap bengkah pemar. Ia temegah hati ngau pengibuh tidayan ke rakyat Sarawak maya rakyat di menua tu betapik ngau penusah bah serta tanah susur. Maya orang ke datai beri bantu kalainya dikarap ke beruan di Kemeran. Ia masuk ke Jakarta bab pengerami Tahun Baru Cina ke diatur Angkatan Zaman Mansang Azam Sarawak di Kuching. Sarawak Australia Business Chamber SABC madah ke Sarawak dekat derima dua bekas projek beranak ke Puku Ari Menua Australia. Presiden SABC Roger Chan Siong Boh buat postingnya di Facebook madah ke projek tu ianya magnesium gaduang gau siti agi ianya projek hidrogen. Ia madah ke dua projek tu berega berbilion ringgit. Roger mengamadah ke bala ketuai bak regat perintah besar gau menua udah ngatur awam gau company magnesium gaduang di Australia gau di Sarawak. Awamnya diatur bergulai gau Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, gau sapit ia Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Roger mengamadah ke Menteri Besar bedau lama tu tadi mesti madah ke company ngulih ke logam Global Australia Fortescue udah setuju meranak ke pukul bak kuasa alternatif hidrogen gadung di Bintulu. Sebekatnya dijapai dengan awam ngau raban ketuai kompeninya bak awam besar nintiang tahun Forum Ekonomi Dunia WEF 2025 di Davos, Switzerland. Ia ke diguluk Menteri Besar. Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM nyukung Tesau Gerempung Perubat Malaysia MMA ti deka ngemanahka agi terma servis ungkup raban nurse. Menteri Pengerai Datuk Dr. Zulkifli Ahmad madahka pemutus deka digaga nengah sesi libat urus kena nentuka pengelantang pendiau bala nurse meruan dijaga. Apa yang nak saya sebutkan, izinkan kami mengadakan semua libat urus ini dulu, ya. Dan saya sendiri pun sudah nampak bagaimana kecenderungan, ya, dan permintaan dan tuntutan daripada skim banyak program kejururawatan yang apa yang mereka mahukan sebenarnya. Saya sendiri, ya, update my cabinet dan juga PMX sendiri, dan perkara ini bukan satu yang sukar untuk saya atasi. Doakan bersama kita akan mendapat satu keputusan yang baik, khasnya untuk kebajikan jururawat kita dan semua yang lain. Lebih 3,000 ikut orang ari serata menua udah minta servis kaunseling ari Palan Sukung Sosial Kandang Menua PSSS kenyau yang ditubuh ke dalam bulan 2 tahun siti nyin kemari. Menteri Pemansang Orang Indu Ruang Bilik enggau Raban Bansa Datuk Seri Nancy Shukri madah ari penyampaunya lebih 1,000 ikut ari Sarawak. Ia madah tebal agi sidak ti minta kaunseling tu berumur antara 20 ngagai 45 tahun. Opis Menteri Begulai enggau Yayasan Pengelantang Bansa YKN nengah PSSS deka naka ulih mantu sidaknya. Jadi sebab itu kita rasa ini merupakan satu keperluan untuk masyarakat, untuk tak kira untuk wanita, untuk sesiapa saja dan terutama sekali para pelajar yang sudah meningkat dewasa, terutama sekali teenagers, remaja. Jadi kita tidak mahu mereka, kita tidak mahu kita sendiri menyesal melihat perkara berlaku yang mungkin mereka terus menjurus kepada membunuh diri ke. Kita tidak mahu itu berlaku. Ia maksud kerja kutuk ngagai media udah ti jadi PSSS Kamek Nenga Kamek Nulong di Kuching. Sama bisi diatur, ianya pengawak nyuak ke bantu back to school ngagai 460 ekonomi ari Kuching ngau Padawan. Sarawak majak negap ke cara berubat ngau mulai ke pemanah pendiau. Kena mutar ke isu salah guna dadah ngau substans. Ari kegagaknya jadi jenayah ti dipejalai ke nengah Pusat Sehenti Rawatan Ketagihan OSCA. Menteri Pengintu Pengelantang Orang Induk Nembiak Miet Ngau Community Datuk Seri Fatimah Abdullah pada pengawaknya megat setipak ngau inisiatif Tidi Perambu dalam program Polisi Dadah Malaysia PDDM. Ia tinyukung programnya nyemeta benar madah ke orang kegian dadahnya patut dibantu lalu tidak tahu mansang kemua minta perubat ba OSCA. Ia madah ke cara berubat berguna amat lebih mutar ke empas barundian kau tubuh siku-siku orang tigian dadah. Dia alai pengawak ngangkat ke pemanah megak mesti ngambil kira strategi kena dagang pengawak makai dadah. Kelimpah hari mutar ke isu berkawal ngau peminta ngau bekal dadah. Dia maksud kerja kutu ngagai media pengudah nerima penemuai bahasa hari PDDM tiba-tuai ke Direktur ya Palani Narayan di Kuching. Naka ke dia tu bisik 25 buah OSCA beroperasi di Sarawak lalu dekat mayuh palan ke sebakal ditumbuh ke dalam tahun tu. Agensi Penyelaras Pemansang Greater Kuching GKCDA sudah ngemendar ke 204 projek dibagi menua Kuching. Menteri Pelajar Inovasi Gau Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn kenyadi Chairman GKCDA madah bisi 168 projek mega dikemendar ke dibagi berdua serian. Ia kenyengkawum 33 projek di Tebeduk. Semua projek tu mungkur belanja 158.8 juta ringgit. Nak ke dia tu bisi 57 projek sudah diberi dengan kontraktor lalu 61 benua dalam proses merik. 24 projek sudah sedia ditender lalu 228 benua bak renggat perambu. Yang maksud kerja kutu maya pengawal nasihat tanah ke projek ngagak jembatan Sungai Ruben bak kampung Mawang Tahub di Tebeduk. Tiada dikemenar karya baru GKCDA. Projek kebungkus 5 juta ringgitnya di Pelabat Tembuk dalam tahun 2026 dalam tempoh 12 bulan. Udah temu jembatannya ialah dikarap dekat gebuntang ke pemindah serta buka peluang ekonomi baru. Ari pengawak betara betupi. Sida ke dikangau enggau Program Pematih ke Menua enggau Bansa, PLKN 3.0 dipinta enda tau enda datai. Ti sema benung kereja tauka bisi kereja, sida tu patut minta chuti ari pengaji sida empu. Ti sema bisi penanggul, sida patut ngenataika kebuah sida enda enggau masuk program tu. Untuk siri satu ni adalah sebenarnya sukarela ya. Tapi untuk siri dua dan seterusnya adalah ikut kerahan bersyarat. Maknanya apabila seseorang itu dipanggil untuk menjalani latihan PLKN, mereka perlu hadir dan kalau sekiranya mereka berhalangan atau mempunyai masalah-masalah tertentu, mereka kena memohon untuk membuat penangguhan dan sebagainya. Pengaji mesti meri kebuah ke patut enti sida enda meri cuti ngagai pengereja pengawa enggau masuk PLKN. Raja Perempuan Kelantan Tengku Anis Almarhum Tengku Abdul Hamid bisi ngulu pengerami makai lemai Gala Pengasih ke diatur Serakup Indu Kuching Wadisa ke diatur di Kuching demalam. Chairperson Wadisa Datin Ayu Kartina Abdullah madahka pengerami nya nyadi pelasar ti beguna kena ngumpul belanja ungkup inisiatif pengasih kelimpah ngerami bakat kreatif menua tu. Tu setipak enggau juluk Wanisa lebuh nyukung pelajar, pemansang, komuniti enggau utai ke diguna komuniti di menua tu. Pengerami tu mega bisi mandangka asil ari pereka fesyen menua tu ti mandangka kreativiti enggau pesaka budaya industri fesyen Malaysia. Pengerami nya mega digulu sekeda temuai ti dipebasa enggau orang ti gerah jari iya ke bela bantaika sukung ngagai pengawa Wanisa ngelatika komuniti. Siku lelaki peranak menua ditemu mati ba dalam parit ba mua sebuah supermarket di Tudan, Miri lemai kemari. Kepala ba Balai Bomba enggau Penyelamat Lutong, Henry Jugah, madahka lelaki tu benama To Chin Chiang, beumur 67 taun. Raban perubat netapka lelaki tu udah nadai ba palan penusah tu. Pengawa ngelala bangkai mansa udah disahka menyadi mansa. Dulu ari nya ku Henry, sida bisi nerima kangau bekaul enggau nemu bangkai siku orang urung pukul 5:32 minit lemai. Sekeda raban bomba udah nya diasuh ngagai endur tu mantu ngangkatka bangkai mansa lalu udah nya diserah ngagai polis ngambi bejalaika pengawa nangkanka nya. Berita nya tadi ngujung ke ai Iban lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Enggau tu aku Harold Ken Michael madahka diri pupuk dulu.